Thank you. Salamat! Congrats! Thank you! Congrats ako ha. Bubuhan ka ba? Congrats! Thank you ba? Ano din? Ako! Birthday ko daw mga anten ako! Dugang pa ko pa tumatira na ito. Rita! Ano yung bombal? Thank you! Ikaw na po! Salamat. Thank you! Tita Giara! Thank you, Mamos Girl! Sana araw-araw may ganito. Birthday mo daw. Ay, birthday mo! Tapos girl. Anong payaman? Namahaw! Libre! Libre! Salamat. Inari na. Thank you! Sugar ano? Sasagal. Namahaw, te! Yari, yan ka dyan. Isa? Ha? Isa biligyan. Thank you! Namahaw! Ganda mo. Oo, birthday ko! Salamat! Thank you! Say hi! Hi, thank you! Thank you, Bangus Girl! Bye, no sabi. No problem po na dito.